Magsasakang Pinoy, programang nagtataguyod sa pagunlad ng sektor ng pagsasaka sa buong lambak ng Cagayan. Hatid sa inyo ng Opisina ng Kagawaran ng Pagsasaka sa Rehiyon 2 at ng himpilang ito. Magsasakang Pinoy, Magsasakang Pinoy. Sama-sama, sa bandang huli mas tataas ang kita. Gaganda ang ating pamayanan, tiyak na unlad ang ating bayan. May samanan nga nagasat nga pang-agrikultura nga agsapat tayo kakabsat. Kung magkabalao manen dati programa tayo Magsasakang Pinoy. Nga isagsagot kada tayo di opisina ti Departamento de Agrikultura. Tulungan dagiti nagduduma sang sanga iti gobyerno lokal ken dagiti attached agencies ti opisina ti Departamento de Agrikultura. Kung magkabalao manen dati pag-aamyo Rod Sunico, idati na sa pangapaset ti bigat. Kasangwan nga patuloy tayo dati programa tayo. Kumustahin tayo tinaragsak nga agsapan ni kasama Hector. Nibagabit mo, Kapsat? Nibagabit mo met kasama nga rod. Ken kadagiti milyon-milyon nga listeners iti Magsasakang Pinoy. Iti intero nga dipar iti Cagayan Valley. Di kalman kasama nga rod. Ket nagadkadwa tayo. Dagiti kakabsat nga nagapu iti Cagayan Breeding Station. Iti magirig Solana Cagayan. Ket iti dahito yung agsapan, nagsublida. Tangamin na antayo nga nalpas iti napagpapatangan tayo iti meat goat production. Ket nagasat tayo. Nagapagsublida. Unahin tayo man nga kablaawan ni Dr. Brian Sibayan tinasawang estasyon. Good morning, Doc Brian. Good morning. Naimbag nga bigat tayo amin tinitanap ti Rehiyon 2. Ken good morning met ken ni Madam Charity Bersosa iti Cagayan Breeding Station iso ti OIC ti Agdama. Good morning, Apo. Kastamet ni Kademi, Mr. Demetrio Tang, nakapag-sublimat kada tayo kakabsat. Good morning, Kademi. Good morning, Met. Kasama Hector, kini kasamang Rod. Okay, so kablawan tayo. Amin nga empleyado kakabsat iti Department of Agriculture ng nangruna dita CBS, dita Magirig, Solana, Cagayan. Mapunta tayo kini Dr. Brian, no kasanod dagiti, nyunya dagiti wagas iti feeding wenno panagpakan tayo kadagiti dingwen tayo nga kalding Doc Brian. Wen ka Hector ta importante ti panagpatanor iti pangkarni nga kalding ket kailangan iti naduma-duma nga agsasabali nga ruruot nga ipakantay iti kalding nga pangkarni. Amoy kakabsat iti kalding ket kunkunada nga browser dagitoy ket kay ket da iti mangmangan iti nangato malikaw-likaw da iti pagpasturan ket mayat nga dapat nga providean tayo iti nalawa ken nasilong-silong panagpasto iti kalding tayo. Ti panagmaintenar iti pagpasturan tayo ket hantay unay nga pudpuden wenno kankanayon nga pagaraban dagiti kalding tayo iti dagiti kalding tapno malapedan tay iti panagpaado iti parasitiko ken ti makunkuna nga pastor tay ket dapat diverse wenno adu nga ruot wenno klas-klase iti makbakandap tapno adu met ti sustansya nga panagpaado iti titimbang ken panagdagsendap tapno hantay unay nga makaala iti saksakit makatipid ay ti ag-agas ipakan kapo iti sustansya nga malalad dati agduduma nga mixture ti grasses nga imulmula tayo ken dagi daduma pay nga kaykayo kasla ti ipil-ipil ken kawkawate iti pastoran tayo. Ket importante met nga mamit at tayo ti standard when no diet da tapno maited da met iti kusto nga timbang nga agbalin nga karne. Kasi no hantay nga maited iti kusto nga makanda ket hantay nga mamit dagiti nga gunod nga hantay unay nga maramdaman when no makita nga dumakkel when no ikwada nga ket importante met pay iti dapat ada nadalus nga danom ken adamit fresh minerals da nga ited tayo iti no agtaraken ay tay kalding nga pangkarne. Okay, thank you very much Doc Brian. Dagitoy kalding tayo at kasamang road ket lumagto dagitoy. Baka mapanda ibusen ti mulmula dagiti karuba tayo sa importante nitoy fencing wenno datoy pa nang ngalad iti pagtaraknan tayo. Anya dagiti may balakad yo kini Apo Manalon Doc Brian may panggip iti fencing wenno datoy panagalad tayo. Ti panagalad tayo kasamang Hector ket babaen iti requirements iti klase iti dagiti requirements bago makaabil tay iti bulugan iti Departamento ti Agrikultura ket i-require nga dapat ada fencing na ta no awan ti paalad na iti pagalagaam ket makadangran dagiti daduma pay nga mulmulat iti karubayo ket babaen ket makaala kay iti
ti sasao wenno pwede kay pay nga may barangay gapo iti awan ti alad na. Ngamin iti kalding ket nga sukir ken agsapol da iti sabsabali pay nga ruruot no awan iti alad da. Ket addamet dagi subagadad nga klase iti alad, mabalintay nga usarin iti barbed wire wenno dagiti adda multiple strands na nga barbed wire ikantay ti barbed wire nga nga tunat. Adamit di kung kunada no dagiti hog wire wabalin. Ikantay ti 5 strand nga barbed wire wenno hog wire tapno handa nga lumagto. Kasi adda kalding nga nasukir ket lumagto daw wenno umusok da di baba so pwede tayong ikanti barbed wire. Dadarang kahit ko nga inayon DJ imbaga ni kasamang Brian DJ panagalad when daytoy kunada nga fencing ti pasture tayo. Mabalimit nga nayunan tayo DJ hagwire iti yakuna tayo nga madre de kakao when kawkawate mabalimit nga inayon to DJ ti pagaladan tayo isu DJ kung kunada nga live post ket tuno agsaringit when agbulong to DJ kawkawate when ipilipil mabalimit nga ipakantay to DJ kadigay dingwen tayo DJ lang apo. Damagan tayo man, kaligito isang sangilid yung kapsat, no mabaling ipastor, dagito itarakan tayo, uray no tiyempo na tirabiin, nga panaturog da, when no pananggidanada. Kasamang rod, ti kunkunada ket ada dagi sistema nga panagpastor iti rabii, ngem rekomendado mi, no ti panawen iti Kaldiyaw po. Opo, nakurang ti paruruot no kastoy nga namagati kwada ni ti sameren. Mabalin nga ipagpastor ti rabii tapno makakaanda iti rabii no kayat da tapno naalisto ti panagdakkel da. Ngem dapat lang nga da alad na tapno hanmet nga makarwar ti rabii. So, deji ti rason na nga pwede, hindi panagpastor, ngem, no agtudo, dapat nakalukat lang di arwangan iti kulungan da, tapno no agtudo, puwa mabalinda nga sumulek ulit. So, no mabisinda, mapandarumwar. So, deji ti, tapno magunod tayo deji kung kunada nga dumagsen, agpadagsen ti timtimbang da, tapno ma-maximize dagi kaninda, tapos ag-convert iti karne. Okay, Diyos yung doktor. Kada yung panikilaluwag, mabaling kayang magkapsat nga kas na ko na ni Doc Brian, no tiyempo ti Calgao, tiyempo ti Quaresma, mabalin tayo nga ipastor. Dagiti tarakin tayo uray tiyempo ti Rabii. Mapantayo iti sumarunong nga topiko, imakon ko na gracing when no palangi paarab, kadigiti tarakin tayo ngem kasangwanan la, san kayo nga umadadiyo kapsat, kadigiti radradyo tayo, idanan mi pa iti ababa nga palagip. Ang isang patak ay di alintana, ngunit ang tuloy-tuloy na pag-ulan ay nagdudulot ng pinsala. Ito ang La Nina. Ngunit huwag mabahala, mayroon tayong magagawa. Magsahod ulan, magtanim bago o pagkatapos ng tag-ulan, linisin ang mga daluyan ng tubig, magtayo ng mga water impounding projects. Ang La Nina ay suliranin nating lahat, magkaisa at magtulungan para sa karagdagang kaalaman. Sumangguni o tumawag sa Department of Agriculture. Sa lahat ng handaang dinadaluhan ng apo ay hindi nawawala ang binudo, ang lechon at iba pang mga ulam na mula sa baboy na ligtas sa FMD. Sa tulong ng Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry ay agad naaagapan ang pagkalat ng FMD. Ngunit, hindi pa tapos ang laban. Ito pa ang dapat nating gawin. Siguraduhin kumuha ng permiso sa Bureau of Animal Industry kung magdadala ng karne at mga produkto nito sa iba't ibang pulo ng bansa. Pag nagbabiyahe, ugaliing tumapak sa footbath. Siguraduhin may tatak ng NMIC ang karneng bibilhin. Panatiliing malinis sa mga kulungan, pamilihan at lugar katayan. Magtulungan at salo-salo natin ipagbunyi ang FMD Free Philippines! Isang mensahe mula sa Bureau of Animal Industry, National FMD Task Force, OPSPIA, KBP at ang himpilang ito. Kadagiti mayat aming ipaset ti programa tayo magsasakang Pinoy, mabalin tayo na po, babayan laing tin tayo panag-text iti dayto ya programa. Para kadagiti smart subscribers, pusayan laing ti numero 0921-763-2251. Ulitan tayo daya po, 0921-763-2251. Para met kadagiti Globe subscribers, pusayan tayo met ti numero 0927-863-4080. Ulitin tayo medalya po, 0927-863-4080.
0917-888-4080. Ket ije tayo nga iturong digiti sa ludsod, suhestyon, komento, when anyaman akayat tayo nga idanon iti programa tayo. Nasken agigipen nga ipakuyog tayo kuma tinagan, ken address tayo kadagiti text tayo. Ikagumaanan mi kagabsat a masungbatan adaras dagiti text yu. Diyos ti agmina. Agsubsubli nga absal, ito programa tayo Magsasakang Pinoy, ket masangsang ili tayo palaeng, dito duwang eksperto kakabsat, ti panagpatanor ti kalding, na nagapupay sa jay estasyon tayo, nga breeding station dito Sulana, Cagayan, iso da Mr. Demetrio Tang, ken ni Doc Brian Sibayan. Itutuloy tayo iti makiinadal, magipatpatang kadakwada, ket panagkunami apomi, may sa kaligiti pinakakritikal nga tiyempo when no face, ti panagtaraken ti kalding, ket iso iti panangipaarab tayo, ket no kasano nga maiaramid dito nga nasya at unay, iso iti ilawlawag kada tayo, dagitoy sa nga ili tayo, may raman tupay nga tupi ko dito gabsat, timakon ko na nga rotational grazing, ket no kasano nga maiaramid dito, may ilawlawag danto. Kasamang Dem? Kasamang Rod, kini kasamang Hector, ti sumaruno isu iti grazing wenno rapid rotational grazing. Han tayo parwaren digiti dingwen tayo wenno kalding tayo no adda pa lang linaaw ti pagaraban digiti dingwen tayo. No namnaman tayo lagi di nga bumaban di linaaw ti pagaraban digiti kalding tayo, parwaren tayo digiti kalding tayo iti nga agarab jay pangananda iti upat nga oras santo agsubdento digiti kalding tayo di balbalayda. Ti rapid rotational grazing, isu di kunada nga i-divide tayo when no bingayan tayo iti may sa hektarya iti upat nga disu. No mapandi kiti kalding tayo di may nga disu, agpatingga dalang apo iti pitong aldaw di may nga disu santo iyakar tayo tumunin di may sa nga disu. Tangamin ada iti kayat na sabihin apo dayto rapid rotational grazing nga isumit iti ilawlalawag data ni kasamang Brian. When kasamang Demi, dati rapid rotational grazing, yung kung kunada nga panagipastor iti tikalkalding ti na dumaduma nga silong, gaputano ti area tay basit nga pagaraban laeng, tapno ma-maximize dagiti ruruot. Amo yung amin ti kakabsat ti kalding, ket manganda ti agduma-duma nga diso, ket papanandan tuman ulitin. Iso nga may met nga sinilong-silong iti pagpaaraban, tapno ma-maximize dagiti ruruot, ken makapanganda iti agduduma nga klase ti forage, ken maikan tayo iti agduduma wenno mamulaan tayo ti agduduma nga forage, legumes ken grasses, tapno dakdakkel iti sustansya nga maalada. May kumpara ito digijay ngay native forage tay nga igalgalot tay laeng. So may met lang apo ti ag-maintenar iti rapid rotational grazing. Tapno handa nga agkokompetensya ken adda dagiti rekomendado nga ruot ken legumes nga mabalinda nga agtitom tapno hanga matay ti pagpasturan wenno pagaraban da. Adda kadi pagilasinan na po no kayat tayo nga muen nga ti taraken tayo nga kalding ket mabalin nga makuna nga nasaya at ti pamagina kapo nga rod kas nakuna tayo pangkarnean na po ditoy nga taraken tayo ilalawag siguro kabsat ni Doc Brian kondisyon ti bagi no kasano nga diskartean no kasano nga maamuan ni Apo Manalon, Doc Brian. When kasamang Rod, di bagbagada nga Rod, di natakil tayo tatay di pasture, di forage nga importante. So, no, ma-assist tayo, no, ti ipakpakantay nga pasture, when no, ipakpakantay nga ruot, ket agdepende di conditioning, di body conditioning, ti alaga tayo. So, ibagbaga na dagito, dagiti wagas nga panagkita, di kun na nga body conditioning scores in dagito nga tarakin tayo, mabalintay nga i-categorize ti kalding tayo, iti babaen ti panagsirip dagiti punto iti likudan dagiti takder ti spine wenno dagiti ribs wenno dagiti lasinan iti chest
ken jay taktak der ti likodanda. So babaen iti panangasis tayo no na kutong wenno satisfactory wenno di kung kunada nga mayaten nga wapen no damat dagi kung kunada nga satisfactory pero agubismet gayem ti kalding tayo. So babaen dagiti nga picture mabalin tayo nga adalin ulit, mabalin kay nga mapanjay opisina, mabalin nga isuro ti proper body condition scores. Makita tayo no kasano iti panag-score, slamit la kumano ag-judge tayo no natabawen no nakutong. Ket dagitoy ket no makita tayo dagitoy ngamin nga simptomas ti alaga tayo ket dagitoy gapuanan tapno anya dagiti nagkurangan agiti alaga tayo tapno tumabada pay. So baka ibagbaga dagiti langada ket mabalinda nga purgainen wenno kailangan nga tipunan tay iti concentrate wenno adu pay nga ruruot ken dagiti managerial intervention ti may-ari no kailangan pay talaga ti adu nga pagkain ta dagitoy ket ladawan ti panag-start ti intervention tayo no makita tayo dagitoy nga body conditioning scores ibagbaga na nga adda dapat aramidin tayo no makita tayo dagito nga sumaganan. So babain iti itsura ti lang ti kalding tayo, may baga tayo no nya ti kurkurang da. Maba dewormer, mapamakan wenno sistema iti panagadu. Okay, thank you very much, Doc Brian. Mapantayo met kadagiti sinyales iti panagmaya dagiti dingwen tayo apo. Kasamang Hector, ti sinyales ti panagmaya ket no ti kalding tayo ket adda ti 5 nga bulan nan numabalbalin dapat hantay pay nga ipabreed. Aguray tay pay iti next nga hit cycle na wenno 3 nga bulan tapno deji gusto nga panagdevelop iti bagbagida ken naisagana nga panagsikugda ket maymayat. Ket ti pagilasinan tay no dandani nga aglandi ket no ti kalding tay ket agdakay ti sabsabali nga kalding hanga makatal na ken malasin mo pay nga agpaypayapay iti ipos na ket aguni ken natagari ket no umisbog pay isuna after nga agkalkalawiken tapos sakayan iti kalding. So malasin mo pay nga lumteg iti ari na ken lumablabaga at dapay rumrumwar nga clear fluid agnernerbyos ken no maminsan madiunay nga makapangan iti lasud ti 3 nga aldaw. Tapos mabalin yung pakastaan iti kalding bigat ken rabii. Pero ti sistema ti istasyon adda controlled breeding nga kungkunada tapno may program mo no kasanon to iti paganak na may taon iti panagtutudo wenno may taon iti tiyempo iti nalamiis wenno tiyempo iti nainit. So DJ kung kunada nga controlled breeding. So may program mo no kasano nga may yanak. So DJ sistema nga agpili tay iti inahintay nga pwede nga ipaasawa tay iti lalaki. Doc Brian, adda kadmet diti makunkuna nga napilit nga napadakayan nga kalding apo. Ngamin kasamang rod napilit adda dagi kung kunada nga false hit. Adda dagi ngay na mayaanda pero hampay nga gusto talaga nga tibulan da nga agmaya. So dagi kunada nga false hit. Mabalinto nga agrecord after 21 days ti cycle. So dagi kunada nga apagdalaga kumbaga hindi pa na-reach yung puberty stage, hindi pa sila mature enough to care. Tiket nga sa unday jay no adda radya makunkuna nga tiyempo na iti panagmaya nga matured met di kalding kadigitay nga rod nga kaso met ti matured nga kalding ngem saan pa nga nagmaya mabalin lat nga padakayan da jay aglalo ti kaso nga noawan ti pagpadakay no tiyempo na ti maya kuma ngem sala adda bulugan no nakalabas met di panagmaya na. Ti panagbaya na ulit ket di cycle nga kung kunada no nagmaya tatawan ti bulog nga mangbulog mabalin tumanlata nga ag-return hiten after 21 days. Kasamang rod adda kung kunada nga napilit kasi no obserbarem jay kulungan ket talaga nga no hamong ikaten ti toro ket talaga nga pilit-piliten iti kalding nga dumakdakay. Isu nga adda kung kunada napilit paggapuanan iti no nakaala iti kalding nakaalan ta DJ kan kanayon DJ toro DJ kulungan na ket mabalin nga maabortso na. So ti toro ket hangag salsardeng nga agdakay pero no ti kalding nga nalpas nga nagmayan ket talaga nga hang talaga nga agpadakayen. Pero adamat di kung kunada kasamang rod nga no uray iti obserbasyon mo iti kulungam ket namin adom nga intipon iti toron ket hanlata nga masigsigugan isu iti base iti pinagkalmo iti inahin mo ta siguro nabaybayag mo nga inobserba nga namin 2 namin 3
ket hampay nga nagsiksikog isu ti basehan mo isu na nga ikaten iti herden. Tegmaya nga kalding, ti kitantay ngamin nga signs ti dapat ti bulugan wenno inahin nga dapat nga may prepare ket dapat adda sa nga pulo nga bulan na sa pulo nga buwan wenno di mature stage na ti ipamaya tayo. Ngamin nuhan nga dagiti 5 bulan wenno 4 nga bulan ti pamaya tayo ket adda kung kunada nga false hit. Mabalinda nga dagiti nga bulugan ket mabalin nga ma-rape. So ti klase ngamin ti bulog tayo ket uray masikugdan ket bulbulogan dalat tayo so nga mayat nga sistema DJ nga no after mamayaanin ket isinatay iti ti barako tayo tapnohan nga pakalaan ti abortion. Ken dadumapay DJ kung kunada nga controlled breeding. So, di controlled breeding, ikantay iti, pilitay iti inahin tayo nga pwede nga mabalinin nga ipamayan. Tapos, itipon tayo di barako ti lasud ti 3 nga bulan. And then, kitantay no, bilang tayo ti 5 nga bulan, aganak iti sumaganad nga mapadaanan tayo, may record tayo. Di importante ti controlled breeding. Ngamin no, itipon tayo ti barako tayo ti agnanayon, di jay, kompo-komporme ti dakayan na, ket ti panaganak to ti kalding tayo, ket agduduman tumat nga aldaw. So, hantay may prepara dagi kailangan nga sumaganad nga gawin tapno malapidan tayo dagiti matmatay nga adu nga urbon gapo itihang nga na program nga panag-breed. Okay, naibagayo tatay Doc Brian ni recording. Anya ti importansya na dito po record keeping kani po agtartarakayan? Ti recording ngamin ket dagiti basehan tapno mabalintay nga isurat tay dagiti kaano nga naganak kaano nga naipamaya, kin kaano nga nagsaksakit, dagitoy. Babaen dagitan to nga record tayo, kat maamiris tayo nga sino iti babalin nga may lako, wenno umakal. Babaen dita, makita tayo dagiti depekto, wenno naisursurat tayo nga napalabas, no sino dagiti hang nga nagpasuso, sino dagiti narigatan nga naganak, sino dagiti hang nga nagmaya, iti lasud, iti panagtarakin tayo iti kalding. So dagiti basis nga ikatin tayo no, kas pangarigan nga agilako tayo. Dan sa may dagdag ni kasamang Demi. Hector, kahit ko lang manayunan di imbaga ni kasamang Brian, ti record ngamin isu dati ti may nga kaimportant yan nga banag no agtaraken tayo ti kalding ta mamuanan tayo metlaeng wen no agganansya tayo wen no malugi tayo. Kas kuna ni kasamang Brian dajay mamuan tayo no kasano ti kaadun ti kalding tayo ken mamuanan tayo no dajay kung kunada nga inbreeding sa mamuan tayo pa ti gastos tayo ken jay kunak nga ganansya tayo. Okay, Doc Brian, mapantayo met kadagiti wagas iti panang protekta iti salon at dagiti dingwen tayo. Anya ti may balakad yo kinapog tartaraken iti daytoy nga aramidan na po. Kasamang Hector dagiti wagas nga pananglamped dagiti dingwen tayo tapno malapudan ti saksakit. No inaramid tayo ti muna dagiti na discuss tayo di kalman, dagiti selection, feeding pasture, ada panag-alad na ken dagiti grazing ken panagipastor taripato tayo ti pag-iaraban ken dagiti body conditioning so malapidan tayo iti panagsaksakit iti kalding tayo. Ket ti may bagak no kanayon tayo nga kitkitan iti kalding tayo hantay nga liblibasan nga kitkitan dagiti pagkurkurangan da so malapidan iti panagsaksakit da. Aside from that dagiti naduma-duma nga agas wenno bitamina nga itetid ti kalding tayo. Makalapad ti panagsakit da. Tapno mas epektibo iti panagtaraken tayo, iti dingwan nga kalding kasamang Brian. Anya dagiti naduma-duma nga equipment nga patanoren ni apog tartaraken wenno dagiti handling practices tayo po. Dagiti sumaganad nga kailangan tayo no agpatanor tayo ti kalding tayo lalo no agpaadu tayo ti kalding dapat nga da timbangan tayo kasi importante data makita tayo iti timbang dagiti alaga tayo, babaen ti ma-monitor tayo ti panagdakkel ti alaga, makalkula tayo dagiti dosage ti medication tayo nga usar, hantay unay nga estimate, babaen iti timbang, makita tayo ti exact dosage. Ken babaen ti timbangan, ma-decide tayo pay no mabalinin nga may lakon, hantay latang tantansyaen ti panagtimtimbang. So importante ti adda timbangan. Ken
makita tayo numano talaga iti nay datag nga panag-aduna. Kumbaga, alisto ba nga di makkel, babaen dita, may program tayo no kasano ti presyo na. So, yung selling price natin. Ti panag-handle tayo medical ding, kaya't mabalin tayo nga iganan ti ulo na babaen ti babatip ti pangal, ken ti ubat na. Mabalin nga igaman ti kalding nga kasjay. Ken mabalin tayo met nga ag-provide iti dagiti catch pen wenno chut, tano babaen ti agpurga tayo, kat handa unay nga mabulabog ken no adda activity nga kailangan tayo nga masapol, kasla kumati panag-hoof trim, padigos, ikulong tayo lang iti chut. Di chut nga kunada kat DJ ngay panagi kulungan da tapno handa unay ma-stress. Ken babaen dita, handa mabannog. Okay, thank you, Doc Brian. Iti panaka-exciting parte ti panagtarakin tayo kasama ko ron. Ito'y marketing when no panagilako tayo. Kadagiti napadakelen nga dingwen tayo. Dabagin tayo kini Doc Brian. Noon niya, dagiti may balakad na nga dapat nga tandaanan na po agtarakin iti marketing activity na ako. When ti kas pangarigan nga di panaglako tayo iti kalding, dapat nga kitain tayo dagi ilako tayo nga kalding ket nasaya at met lang iti itsura na kinlangan na hantay ilako dagiti mas masakit ta siyempre ti pangilakwan tayo ket pares tayo met lang mangmangan ti kalding, so dapat dagi ilako tayo ket di nasaya at ken adu ti market na ti kalding actually ti pasadas ken agtantanong ket agkurkurang pay iti kalding nga ibenbenta kasi adu ti agsapol. So mabalintay nga ti marketing, mabalintay nga i-live, mabalintay nga slaughter, mabalintay nga parchen, tapos ikan tayo iti lutuen tayo iti nagduduma nga putahe iti recipe iti kalding. Mabalintay met no agsubsobra tayo iti production, mabalintay nga i-proseso kasla iti longganisa, wenno ham, wenno aduma pay nga mang-preserve. No adu ti alaga tayo. Thank you, Doc Brian. Ket no ngay damagan ni Apo Manalon no anya iti nasaysaya at nga diskarten na iti panagtaraken ti kalding, dahi agtaraken nga pangkarne, wano dahi agtaraken ti kalding nga panggatasan. Kasano ti panangsumbat tayo dahi Apo? Kasamang rod, ti may bagak lang ditag, pareho da nga mayat. Ngim depende iti turungin iti farmer, no niya ti kayat na pangkarne bawe no pangkalding. Ay pangkarniwan no panggatas. No pangkarne ngamin, ad-adu ti masaok lang kasi ti alalaga amin kat pangkarne. So ti pangkarne ngamin kat ad-adu ti timbang na. Kaso, titurungan lang iti venture. Anya ba dagi di baseline? Ano ba yung talagang inaalagaan mo? Ti nagdama, no ti kalding mo ket adalahin na panggatasan, mabalin mo nga ituloy nga panggatasan. No adalahin na nga pangkarnen, ituloy mo nga pangkarne. Depende iti sistema. Ngamin ti requirement, ngamin iti panggatas, ket duma iti pagpanihar ti panggatasan nga kalding, ken agduma met ti pangkarne nga kalding. Kasamang rod. Okay, Diyos ang ina po. Ket ditan kapsat nga nagtunged detoy programa toy tatanga bigat awan ti oras tayon ket agpadpadlan ni kasama Hector pagpakadaan tiyon dagitoy sangsangili tayo ket sapay kumatan addanto man gundaway tayon nga maki patpatang kadakwada addanto kuma presensyada nga ipaay iti dating nga programa tayo kasama Hector. Okay, thank you very much sa kasamang Rod. Kaya mapantay nga roten kadagiti parting messages, dagiti bisitas tayo. Nain tayo ni kasamang Dami. Ka Hector, ka Rod, ti makunak lang Apo, sakbay nga kahit tayo nga agtarakin iti kalding, masapol pa yung muna nga ag-develop tayo iti pangananda when ko na tayo nga pasture development. Taawan met lang iti serbi ti adu nga kalding tayo, naawan ti pangananda. Ket masapol met nga sika nga maging kukwa nga agtarakin ti kalding, pasyarin tayo jay kakaldingan tayo when imonitor tayo met lang Apo ti digjay kakaldingan tayo. Ti kamudyanan na, no kayat yung agpasyar, ti jay istasyon tayo, no kasano ti panagpataripato ti kalding, si waywaya kayo Apo, nga umay, jay istasyon, medyo Cagayan breeding station, magirig sa Luna Cagayan. Jay kung kunada nga home of the bower and Kalahari ko sa Mabalo and good morning. Doc Brian. Agyaman akmanen ta naka-itid kami iti sagmamano nga punto ti panagalaga ti kalding. Dagiti hami pay nga na bangbanggit wenno detailed wenno bingsa-bingsay nga panagmanihar iti pagkarni nga kaldingan. Tay kunada ni kasamang Demi, mabalin kay nga mapan iti Cagayan breeding station, di magirig Solana Cagayan. Mabalin da kayo nga isuro ti anya dagiti hands-on practices wenno dagiti actual practices iti CBS. Mabalin kay nga agida
dala iti kuwa mabalin kay nga hands-on di jay. Kastaan manin agyaman na naimbag nga bigat tay amin ti buong lambak ng Cagayan at Region 2. To Mr. Demetrio Tang ken Dr. Brian Sibayan, mabuhay po kayo. Ketitan iti nagpatinggaan iti programa tayo ti daytoy nga aldaw apo. Yaman kami manin iting kayo panagdingeg. Itinagan ni kasamang Tintin iti technical side. Daytoy palaing ni pagayam yo ni kasamang Hector. God bless. Iti meto'y kapsatyo, iti tangatang, akan kanayon nga umawawis, ti panakidangdang kayo, akan kanayon, iti dahil nga programa tayo, kasamang Rod, pumakpakadan, naimbag nga daw tayo amin na po. Magiging naming taga-subaybay, ating natunghayan ang isa pang edisyon ng programang Magsasakang Pinoy na nagbigay alam ng sari-saring impormasyon tungo sa ikaunlad ng sektor ng pagsasaka sa buong lambak ng Cagayan. Inihatid sa inyo ng Opisina ng Kagawaran ng Pagsasaka sa Region 2 at ng himpilang ito. Magsasakang Pinoy, Magsasakang Pinoy! Ang ating pamayanan.